Ia angni YouTube channel-ona ja·sal unboxing ka·na ong·a video. Unboxing ka·ade ian mobile. Ia mobile-ko da·o unboxing ka·na ong·a. Kuliade kulijok. Kulia da·o na·songna ong·ba, panigatpilna donga. Ian ong·a, nibo gimikan. Kulinajok, kuliade kulijok ong·ko. Kulimna da·o nina ong·a. Kulia toyar, dakemna. Kulia toyar ong·ba, kulimna panigatsanajok na·songna. Video-ko bon·e niangbo, gimikan mobile gimikko nikna node. Kuliajok, uko nikade niknajok. Numo donga cover. Ian cover. Ia lekka donga ino. Mobile-ni lekka. Iade bill donga. Bill-koba panigatna na·songna. Iade mobile-ni bill. Niknuakonba. Je asolde inoha. Inoha donga. Ia sa. Ia, ia, ia. Ong·kate panigatsangjok momo donga. Miknan. Ian mobile. Mobile-ko donchengnajok. Mobile-ko donani ja·mano. Iade cable, charger cable. Charger-ni adapter. Aro iade mobile-ni pin. Ian unboxing video-de. To mobile-ko panigatna, mobile-ko on ka·emna panigatna. On ka·kona. On ong·jok. Akse time ra·ane, on ong·a. Akse time ra·ani ja·mano, nigatna na·songna.